Kardom, neli men Promes Terang, neli non Nijang Karbi Anglong alongri ahavar angkang arlo, Habepi Chongkhili, labangso alongri arlo si neli non dolo, lapen labangso Hanthor arong, Rongpihem, labangso ase kachorkli along sining recho chethok chejir along neli nanghumridunlo. Lapen labangso sining recho chethok chejir along ladak Arnam akitap, Bomut Bokan, lapen ke Longhong aphek angthin pen chenglok, lapen kaprek kaprek labangso Arnam akitap along keklang neli kachiniji aphan angton pen Karbi Anglong arat pen chenglok lapen pirthe adang do-an ilitum akhai, ilitum Karbi Honghari, labangso ase chorkli chophejo arat do-an aphan nelitum News Headline 24x7 pen neli un-an pen nangpaklang ponji aphan neli kapachini aphan neli angton pen neli bor-i ponpo. Non kurusar athengno neli nanglelo, lapen kurusar pen neli kadokave labangso ase kachorkli, pini labangso ase kachorkli ahut thong ko-an ma pini labangso ase kachorkli pen chenglok neli ladak Arnam akitap kadokave keme kechok do-an pen neli alangli pen klardak pen ilitum kachini ponji aphan neli angton pen arju pon-ikpo. Aphrangsi nangli men chethan ikha. Men Hanthor Rongpi. Hanthor. Lapen nanglitum labangso ase kachorkli pini vophong ko-an lo? To ma vophong, pini pen vophong hini lo. Vophong hini. Lapen nanglitum labangso vophong hini along pen pipi, longhong jon ko-an ma lapen la phli jon ko-an ma labang than lapen. Pini abang ke kapangbong apot hedi, vo abang ke jon throksi, longhong abang jon throk. Kipi adi abang ke sining recho aphan pilo. Anpen anamthe ipilo, anamthe asar pilo. Itum achor ke lapu. Lapen nanglitum labangso ase kachorkli pini Arnam akitap along keklang kopi pisi than kachini. Labangso Arnam akitap ke neli ta chelanglo he. Amat chelanglo, sining recho abang me. Amatsi itum aphan ke tirim abang hala akhei adar abang, tirim akitindun chet pusi pu. Amat longri abe atum ta lapuson si nangthan thekpo. Oi. Tirim abang nangkitindun chet. Oi. Lapen nanglitum labangso ase kachorkli konat pensi nanglitum la horhak hortibuk kachopha? Nelitum horhak hortibuk chopha ke nangpangbong ke angjar si tirim mati di. Nangparon he. Oi. Kachopha ke nelitum asong si chopha lo. Iri. Isupi si pharo. Pen nokong mata kerang hem lo. Alu sung ni bahai ke. Pen ke pili bang ka kan he. Horhak, kadokave pen horhak ko-an? Horhak ko. Horhak ko. Na kurusar horhak jadi mada kontrol ali na kontrol ke. Horhak jadi mahak ko. Ahok lo, alangli klardak. Dak kevang thek apot, neli alangtum aphan tame suri suri ning kangsam kardom pajirlo, kardom. Lasi pini dak Hanthor aklam along Habepi Chongkhili longri, labangso alongri angkang along don 5 chojun pini ningkan kimi arni along pachetongdunsi don 5 chojun choku padoponlo. Lasi labangso chojun choku along aphrangsi ke habe aphai neli than ingtung. Lasi aphrangsi abangke Higher to Mon Teron arong Ram Ronghang ahem achojun. Haladak abangke nelitum Chongkhili habe kong Khorsing Timung alanglisi hadak chepahemphu damlo, Teron kebak kangsir kangchap ahemphu abang cheparideng damlo. Lapen alangli along kacherapdun abangke Burtimen abangke Chondro Ronghang, alanglisi Burtimen ahin pen cherap chetodunlo. Lapen ke adunthu vangthulo Harmon Ronghang ahem, dak ta chojun choku arni mate pini ningkan kimi arni pachetongdunsi ladak ta sitame chojun choku padoponlo. Lasi haladak nelitum alongri Habepi Chongkhili alongri habe chepahemphu dam halake Seng Teron habe, alanglisi, alangli ke arong amen ke Ujan Dongka. Ujan Dongka abang ta kali, alangli abangke Hamren. Hamren habe arong. Alanglisi chepahemphu damlo. Lapen Longthom angdeng along abangke Hanse arong, Hanse arong, Long Hanse, Kambura Hanse ahem, alangli ahem abangke nelitum Habepi Chongkhili alongri habe Bidya Sing Tisso alangli sitame hadak chopahem pudamlo, lapen puthot vangthulo Simon Rongpi ahem, hadak sitame nelitum Habepi Chongkhili alongri habe, hadak sitame Bajong Teron Habe, alangli ke Ujan Dongka, alangli chopahem pudamlo, lapen puthot vangthulo ladak Dhoniram Rongpi ahem achojun abangke pu alangli Sanjoy Kramsa, alangli longri habe, alangli si chopahem pulo. Lasi pini nelitum labangso Habepi Chongkhili alongri dak Hanthor aklam along don pho sitame nelitum pini Thangthang niphai isi ningkan 2026 labangso aningkan abangke nelitum la ningkan Karbi ningkan kimi pu pachetongdunsi ladak long pho ta chojun choku arani thikpondetlo. Lasi labangso chojun choku arani along abangke nelitum ladak alongri tin, longri krehini pen le vang sitame lo Nihang pen punot, Hima Dima punot, Chinthong Amri punot, longri ko-an ma kedo dak nangchetongdun an alongri sitame nelitum van phun abangke nelitum mesen mephun me-et pen chipi-etji. Badu alongri aphanta bengbe, athema kaprek kaprek alongri atum ba kaprek adhorom kirim atum, ilitum bang kaprek kaprek adhorom atum ke kachingrum pen, kachetong pen, kachinghonsi kechopathe. Lason thakthaksi ilitum Karbi Honghari adhorom atum ta kachingrum lapen kachinghonsi chopathe nangji pusi nelitum Habepi Chongkhili longri committee lapen longri habe kedo-an pen sitame nelitum cheparai ponlo. Lasi badu alongri aphan sitame nelitum van aphan bengponpe lapen van aphan sitame pipon lapji. Lapen ke nelitum labangso Dhoniram Rongpi ahem achojun achatai along pen nelitum isi kachiningri mate Umha longri habe atum aphan lapen alongri atum aphan kachiningri mate kapachinidun kangtung abangke alanglitum ke ladak Hanthor apam aphan van aphan pipe pusitame pipe joi lapu abang ta kalidet. Alanglitum ke mei pen mate sound set pen sitame box pen pusitame alanglitum ke prosar set set lapuson ta do. Lasi lapuson prosar ponpedet asonte pusi nelitum abangke chiningripon. Athema van aphan pipe pulo tangte nangpipe joi abangke chok. Sitame mei pen prosar set set abangke klemkledet nang ilitum Honghari adhorom aphan keme-o angthek kali pusonsi nelitum jongdak. Lasi pini ladak labangso Dhoniram Rongpi ahem achojun achatai along pen sitame nelitum mane kachiningridun mate kapachinidun abangke lasonlo. Lasi mo ephrang sitame ilitum donrap angse, jirpo jirpi angse, donrap chipho chero lapuson angse, lasi lapuson abangke mei pen prosar set set Habepi Chongkhili alongri Hanthor apam atum aphan, Hanthor aklam arat atum aphan van pipe pu mei pen prosar set set abangke klemkledetsi ji aphansi nelitum labangso achatai along pen chiningripon. Lasi non ephrang kevangji an sitame ansose ilitum Karbi Honghari adhorom ajutang paklar ponji, pame ponji, pachingthur ponji pulo tangte ilitum kachingrum la kachetong, kachingrum lapen kachetong lapen kachinghonsi chepathe pon nangji pusi nelihin pen jongponlo. Lapen pini ladak labangso Dhoniram Rongpi ahem achojun along abangke mohet vomut vokan ke mesen ma pu alamthe neli asapso thanpo, vomut vokan sitame mesen, chidip chenap ave, lapen ke ladak Longhong angthin along pusitame kethanpon asapso do, labangke pu longri habe atum pen kejongpon abangke sar anatthu abangke pine chardompon pu thek asonte ansose meji pu abang ingdeng isi abang thanpon. Lapen akaprek akesung thangta ave, lapen akaprek kesung ke thangta thanponpe. Lasi keso ke-un-e ta thanthe, keso ke-un-e ta klangkle, lasi dak mephun me-et pen chokle me chodam meji pusi pu longri habe atum pen abangke paklangponlo. Lasi nelitum labangso angkang along ke pining pen an ke ningkan 74 pleng-etlo. Athema 1952 pensi ladak havar, labangso havar along nelitum Habepi Chongkhili alongri chojun sitame establish cheng abangke nelitum la 1952 pen dak rong chokimlo. Ningkan thomti aphi pen na apor dambom dambom pen 19 56 aningkan abangke nelitum dak chojun pusitame dak establish lo, ladak Habepi Chongkhili alongri pensi, Habepi Chongkhili alongri achojun sitame establish lo, lapen la angdeng angdeng vangthulo, purkimo vangthun vangthulo. Ilitum a-Karbi Recho Harsing Lindo ahut pusitame ladak Habepi Chongkhili alongri theklong pen dak Harsing Teron aphan habe nangsomlo. Lapen ako penang an aningkan aphi dothulang, Ramsing Lindo sitame alangli akai ahut pusitame recho kekhi bom ahut alangli din ahut sitame dak volo keter sita vanglo. Lason thakthaksi angthun angthun arecho atum vangbom pen dak Habepi Chongkhili alongri aman pen sitame longponbomlo. Lasi non kadokave alongri pen sitame phun me-et pen kecho kejun pusitame van phun chipi, chebeng bepin pen van phun kachipi pen me phun me-etji aphansi nelitum Habepi Chongkhili alongri habe kedo-an lapen longri committee atum an sitame me phun me-et nangji aphansi nelitum chingvai chingsaipo. Pen ke Kabon Terangpi, neli dak Hanthor apam along, Habepi Chongkhili alongsi nelitum non pini dak rubom lapen non sining recho kachorpi chojun Dhoniram Rongpi ahe bumut bokan pusita phak angthin along pusita mesen, lapen nelitum kecho abi aphan do, sarpimar atum nelitum dak kun kiri phala along pusita nelitum non along to pen terakom bang chengko, lapen nelitum kacheron kachebak along samjin pen pachun ponpo, lapen nelitum ili Karbi kachokharli, kecho keju atum ke aron atang the-o, lapen nelitum ajutang the-o, lapen nelitum ke longri longpat, lo tangte ili kecho keju atum lo bonte longri longpat chebat nangne lapen longri alam chipu nangne, ilitum kecho keju Karbi lo bonte ilitum Karbi lo, chorapet nang, junrapet nang, lapen ilitum jongsi chorapet junrapet te longri alam, longpat alam pusita ilitum Karbi honghari atum jongsi lason chipubom pulo tangte itum, ilitum Karbi ajutang along ta kekompon nangtheksi dokokpo. Lasi ilitum kecho keju ilitum Karbi ne Karbi lo, lasi abi aphan pusita mo rakom along pusita ilitum, nelitum beng ponpe, lapen nelitum chopon rapetji, lapen kacheron pangsamji si nelitum pachun ponpo. Alanglitum tirikam along pusita alanglitum aphan anong piponpelo. Pini okjor isivet hor, ethe isivet pusita nelitum chopajir pon rappo, pen don rap aphanta nelitum langdunpo sarpimar ahin penta. Lasi neli lamthe ko asing ton kok lokal. Ke Barithe Teron, neli ladak Hanthor arong kleng sarpo lo. Kardom. Lapen nanglitum labangso ase kachorphli klengdung klengsarpo atum kopipisi keklem kedam nangji ma labangso asai nangji ahin pen atum aphan. Lake nelitum riso ejang atum ta ladak kejun chuku along, mane sining recho along, recho chorphli along abangke ilitum riso ejang atum ta mesi arpu thedunglo. Ne ba tirikam atum ilitum aphan, klengdung klengsarpo atum aphan chok khasi pine ketun kedang pen kechenglok, keron kebak, lapen dorde pukri kopi pima lahai kelangdun, ke lahai klengdung klengsarpo aphan sapso nangkha ajoine si ilitum ta cherap nangkok. Neli men Waisong Terang, neli Hanthor arongsi Teron Sarpo Teron dobom, dak arong ameka, lapu la. Amatsi ladak pini nelitum tipo si la-an chingrum nang ma pusi so pachini isi chujun. Itum rong isivet, pini arni isivet pachetong don pi do. Adeng ateng pen itum aphan dak ketang. Kadokave bang thomkep athrok asarmar do, la ningri pis do lo. Ladak don rap hem kam jam cherap nangji kam jut jeti, chun jeti ke dak chapor chipilo, dak aphansi kam klempilo. Mesen me-et non amat ke kechun chedetji angthek thangta theklongle. Amat la ahem abang ke chini, sob chinine apot Rongpi hem, ladak Rongpi hem si pupu. Dak hem ketang asarmar atum anlo lapu ne phi do anta. Lapulo ne hem pachini abang ke. Lapen nanglitum labangso asai keklem kedam. Netum adap pen kurusar aphan chonghong lo, adap aphrang phak ne pilo, dak ke jon thom ho, kephak pini kepangbong. Phak ne pilo, laso aphi kurusar atum nangpi nangphejo pilo. Anke netum keklem kedam. La phak phi cheraplo, mane netum ke vo pilo, mane netum ke ok ingthanlo, ok jor sirilo, ok jor ok me nangbahaklo. Amat non abang ke do prong prong. Mane rakom pi chengpo dokdok koson hedi, nanglitum abang ta apor mesenlo, la-an lo non, mane okjor okmi chebak bilang. Jongsi komane laso pen thuhoi pen vang, tongsekot pen vang pulote nangchodun ta chok apor dolang. Nonsi okjor okmi ingtip lang jo, nonsi thiksi kedang lang. Lapulo, kardom.